Я не помню, чтобы какой-то случай серьезный, что мы вдвоем не решили. С тобой не решишь. Так что... Бӕрондзинад хъӕуы хир мӕнӕ кӕстӕртӕ дӕр ис мӕ уынын. Ӕфсарм ӕгъдау, лӕппу дӕ, нӕлгоймаг дӕ, сылгоймаг дӕ, царды ирон дӕхи кӕд хоныс, уӕд ӕфсарм ӕгъдау. У меня терпение. Есть оно, но сегодня Есть, его нет до у утра тебя. терплю. А с утра до вечера. Фӕлӕ ды мах лӕгтӕ халыс, лӕгты халыс, куыд у сӕ халын? Мӕ, мӕ Жора истӕмӕй фӕрсы, мӕ ну, от души говорю, дӕу куыд фӕнды афтӕ. Мӕнӕн дӕр афтӕ ӕнцондӕр нӕ, дӕу куыд фӕнды афтӕ. Я готова, сделай, ты скажи, я сделаю. Мадам афтӕ цы, мӕ фӕзӕгъыс, мадам бынтондӕр скъулбадӕг, что мы Все нормально. Тынг уӕззау цард фӕкодтой мӕ бинонтӕ ӕз. Представьте себе, мать одна осталась. Буквӕ дӕр нӕ зыдта. Ӕмӕ фондз сывӕллоны не ппӕтӕн дӕр радта высшее образование. Фондзӕй ӕрбадтыстӕм, астӕуӕй керосинка. Мака, мне не видно, мне ӕз мӕхимӕ ласын. Айкӕн, мне не видно. Ну, зато уыдыстӕм, фыдаг нӕ уыдыстӕм. Дыууӕ лӕппуимӕ ӕртӕ чызджы уыдыстӕм. Фондз нӕм адӕм баззадыстӕм. Махӕй уӕззаудӕр цард ӕрыгонӕй почти ничи фӕкодта. Мӕн ӕмӕ дын куы зӕгъын, суг та суг. Чермены хъӕуы хӕстӕгдӕр уыди Алиуырд кӕнӕ Сулхахи. Мадам бӕхнӕй кӕд колхозы кусыс, уӕд дын афӕдз иу хатт дӕттынц бричкӕ с возчиком. Мӕ дуне дӕр бирӕ нӕ уадзы, потому что дард у. Мӕн та дам райсом цӕуын хъӕуы. Я в армии поступил в партию. Уырдыгӕй ссыдтӕн. Те, которые имели детское образование и хотели поступать в вузы, их отпускали на 3 месяца раньше, не демобилизация, а командировочное удостоверение. Куы если поступил, военкомат бас, он уволить скӕндзысты. Если нет, шагай обратно во Львов, служить 3 месяца. Афтӕмӕй, короче, кӕдӕм цыдтӕн, уымӕй дӕр ницы рауадис. Ӕз Гымыимӕ цыдтӕн ӕмӕ дзы ницы рауади, там тоже Сурнайы хъӕу. Ӕмӕ ма уӕд уыдис, нӕ мӕм цыди фӕстӕмӕ Львовмӕ цӕуын. Мӕ физматмӕ бацыдтӕн. Ансамблы кафт университеты. Мы даже в этом Сырх-Дигорӕ где-то даже платный концерт давали. Фӕлӕ мӕ скъоламӕ цӕуын нӕ фӕндыди. Мӕ ректор вызвать скодта ӕмӕ загъта, вот мой младший брат тебя очень просил. Вот обком комсомола посмотрел документ. Но я тебя прошу, поезжай, куда тебя направляем, через 2 года, если не потратится, я лично тебя поведу куда хочешь. Так я остался учителем. Ай Дур-Дураг чызг у. Мӕ мемӕ Дур-Дурӕй иу дзӕбӕх лӕппу. Саукуыдз Алисаев. Ӕз Беслӕны куы куыстон год, уӕд сахуыр дӕн ирон пецтӕ кӕнын. Осинские печки ложить. Мӕй базыдта Алисаевмӕ, дам, цом ӕмӕ Дур-Дуры мӕ пец самай. Ӕз ӕй бӕлвырддӕр зӕгъон уыцы ныхас. Значит, иу фарӕстӕм къласмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдтӕн. Мӕ куы зӕгъы Алисаевтӕм пец, уӕд уыдон сты нӕ хӕрзсыхӕгтӕ, чуть ниже от нас. Ӕмӕ ӕз быдырырдӕм фӕцӕуын фосмӕ, ӕз изӕргон, адон та Фӕскуыст сӕхи снадтой мӕ хӕдзармӕ цӕуынц. Мӕ хир мӕнӕ уынг ма дон афтӕ, ӕз мын афтӕ фӕуайын, бакастӕн мӕ сау-сауид. Мӕ зӕгъынц, мӕ хир ацы негр дур-дурмӕ кӕцӕй ӕрхаудта. На этом все. Уый кӕд уыди, цы уыди, азтӕ рацыдысты. Уже ӕз адоммӕ, цалынмӕ ахуыр фӕдӕн, цалынмӕ кусын райдыдтон, цалынмӕ мой скодтон, иу ӕхсӕз азы рацыди ӕмӕ мын ӕй дзуры, ӕз дам Алисаевтӕм уыдтӕн, мӕ дам сын пьес самадтон, А, уӕдӕ зӕгъын, уыцы негр, ӕвӕццӕгӕн, ды уыдтӕ, я за кого за негра принял, зӕгъын, дирӕй кӕцӕй ӕрхӕццӕ и. Ахуыр куы фӕдӕн, уӕд мӕ фыдыфсымӕр загъта, куыст ссар. Темӕ дӕ фӕрсын, мӕнӕ фӕдӕ ахуыр, мачи дын дӕ къух бадарӕд, афтӕмӕй куыст ссар. Кӕм ссардтай направлени-тӕ, уӕд афтӕ нӕ уыди, уже кӕм дӕ фӕнды, уым йӕ кӕн, ссар куыст. Мӕ разил-базил кодтон, фӕлӕ мӕ бон ницы уыди. Мӕ та-иу мӕм изӕры мӕ фыдыфсымӕр загъд кодта, ныртӕккӕ ницӕйаг стут, уӕ бон куыст ссарын у, мӕ та-иу ӕз фӕкуыдтон. Мӕ иу бон куы уыдис, уӕд та мӕ фӕрсы, не ссардтай куыст нӕ? И все это начиналось заново. Мӕнӕ диссаг цы кӕнон ныр. Мӕ мын училищемӕ бацыдтӕн, на армянскиймӕ мын афтӕ зӕгъы, Чермены хъӕумӕ, дам, бабӕрӕг кӕн. Ис, дам, сӕм электриктӕ ӕмӕ, дам, уыдоны фен. Мӕ ӕрбацыдтӕн, Ссардтай куыст? Нӕ. Цӕуылнӕ? Мӕнӕ мын зӕгъын афтӕ загътой. Масты Чермены хъӕумӕ нӕ. Цӕуылнӕ? Ну йӕ зонын, кӕдӕм цӕуын хъӕуы. Ӕмӕ кинотеатр «Дружба» зоныс? О. А, кӕсыс, кинотеатр, дам, зоныс, фӕлӕ, дам, уый размӕ остановкӕ ис, мӕ, дам, уырдӕм та, уырдыгӕй та цӕуы уырдӕм. Дыккаг бон та ацыдтӕн мӕ кондукторшӕйы фӕрсын, зӕгъын, училищейы раз мын бацамондзыстут. Уӕхи тыххӕй мӕ ссардтауӕд. Мадам, мо о, о ма о ма ӕрхызтӕн мӕнӕ ахӕм училище. Бацыдтӕн мӕ дзы директор, дам, зӕгъгӕ, мӕ цыдӕр мӕстыйӕ даргъ стъолмӕ уӕлейы тынг хӕрзконд адӕймаг, фӕлӕ цыдӕр мӕсты уыди мӕ афтӕ слӕууыдтӕн, мӕ уӕрджытӕ чи сты, уыдон афтӕ кодтой, кӕрӕдзиуыл мӕ сӕ райӕддӕр кодтон, зӕгъын, куыд нӕ хъусой сӕ тъӕпп-тъӕпп кӕрӕдзиуыл, афтӕ. Ӕмӕ мӕ райста куыстмӕ ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, цӕг, дам, афӕдз куыд нӕ ныууадзай дӕ куыст, афтӕ. Нельзя бросать в середину. Ну, начала я работать. Мӕ иу бон куы уыди, уӕд кӕсын, ӕддейы лӕууыдыстӕм цалдӕрӕй. Фӕззыгон хурмӕ сентябры фӕстаг бонты мӕ мӕнӕ иу цыдӕр кубинец ӕрбацӕуы. Къӕсхуыр, даргъ, къӕбӕлдзыг сӕр, сау-сауид. Афтӕ куыддӕр вот какая-то дрожь по телу прошла. Мӕ цин кӕнын се ппӕт дӕр кусджытӕм. Здравствуйте, с приездом, ну туда-сюда. Как отдохнули? То есть он был, отдыхал. За это время я уже этому сӕ фӕрсын зӕгъын айчиу. Мадам ӕй нӕ завучу. Уайдӕр поинтересовался. Мӕ-иу рӕстӕг уыдис, мӕ вот нутром я чувствовала. Хиртӕккӕ хай мӕнӕ цӕуы мӕ свиданимӕ цӕуы. Зыдтон ӕй. Мӕ ахӕм лӕппу нӕ уыди, мӕ мӕнӕ, мӕнӕ дӕ зӕрдӕмӕ ма цӕуа, цыди, фӕлӕ йӕ, ну, короче, на расстоянии мӕхимӕ стӕй уыйӕрдыгӕй дӕр ницы. Иу хабар-иу уыдис, къуырисӕр-иу куы рбацыдтӕн, уӕд-иу загъта, чызг хӕдзары куыд сты, мӕ мӕм чызг дзырдта ӕрмӕстдӕр мӕ фыд. Мӕ-иу уыцы ныхас куы фехъуыстон, уӕд-иу афтӕ иу мӕ зӕнгтӕ бакуыддӕр сты. Мӕ дзӕбӕх зӕгъгӕ-иу афтӕ вот кивну и вот быстрее уходи оттуда, больше ничего. Ме афтӕмӕй, зӕгъын, тӕхуды цъиу фест, мӕ йӕ райфӕстӕ атӕх, мӕ уыцы адӕймаджы фен, цымӕ цахӕм адӕймагмӕ цӕуы свиданимӕ. Ну, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр фӕхъӕбӕр, фӕтыхджындӕр и амонд зӕгъон, цы зӕгъон. Ну и вот так, значит. В общем, рагӕй мӕ агуырдта. Иу бон мӕм, иу бон мӕм бадзырдтой хицаудагур, уӕдмӕ директор сси. Сперва, когда я пришла, вот замдиректор, директор дӕм дзуры, мӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕ скъоладзаутӕ цыдӕр исты хорз нӕ бакодтой, ӕмӕ мӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн та уый тыххӕй агурзӕг ӕмӕ тӕхгӕ фӕцӕуын ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, киномӕ ацӕуӕм. Мӕ зӕгъын, нӕ мӕ вдӕлы. Да куыд не вдӕлы? Нӕ мӕ вдӕлы. Ну, нӕ мӕ вдӕлы, вот та кӕддӕр ӕвдӕлдзӕн. Ну вот уый фӕстӕ Ленинградмӕ ацыд ӕмӕ куы ссыди, уӕд Димӕ схаджы духи. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, йӕ хуылфы цы и, уый содержимое я не отвечаю, цы хорз у, взӕр у, фӕлӕ йыл фыст уыди, не забывай. Мӕ йӕ цытӕ дзурыс, кӕмӕй дардтон, уый нӕ зоны, пырх дӕр дзы нӕ кодтон, афтӕмӕй йӕ дардтон. Афтӕмӕй йӕ дардтон, пырх дӕр дзы нӕ кодтон, афтӕмӕй. Алан! Алан, быстрее, тебя все ждут. Ко мне. Да-да-да. Единственного моего. Ага. Мы поняли. Это же у дедули он единственный, у него же майка там. Я у дедули и любимый. Все. Нет, самый лучший. А самая любимая я, а он самый лучший. Это мама. Мама. Ма, да. А вот мы в молодости внизу. И он, и я. Вот его посмотри. Вот это все, я его. Ты покажи шарик, А ну-ка, откуда получил? Эти фотки мы не будем. Надо тебя фотку. О. Къустӕ дӕр уодӕлбохъӕлӕбо вӕййынц. Сымах никуы фӕхӕлӕстут. Кӕимӕ? Сялаимӕ. Ну, в смысле, хул как? Грубить чуть-чуть могли. Любой, любой случай дӕр. Ну, грубить. А так, мӕнӕ, чтобы отчитаться, нет. Ног чындз уыдтӕн мӕ ай куысты кӕимӕдӕр тынг съесторожтӕ ӕрӕмбырд кодта мӕ сын йӕ хымхыл кодта мӕ афтӕ цӕхӕртӕ калдта просто. Мӕ уырдыгӕй ралыгътӕн, зӕгъын, нӕхимӕ цӕуын, ӕз нӕхимӕ цӕуын, ӕз ӕй куы фехъуыстон, уӕд мӕ загътон, ныртӕккӕ куы рбацӕуа, уӕд цы уыдзӕн? Ну, сахӕттӕ ма рацыди цасдӕр, ныр ӕз мӕхицӕн бынат нары. Ӕрбацыди мӕ худы. Ахӕм хабӕрттӕ гье. Мадам, цы кӕныс? Мӕ зӕгъын, цы хъӕр кодтай? Я говорю, я переживал. Мадам, куысты мӕ хӕдзар та иумӕ сӕ цы иумӕ сын цы и, уый куыст у, уый та хӕдзар у мӕ вот. Бузныг зӕгъын, дӕу раздӕр, ӕнӕ дӕуӕй дӕр зоны зӕгъын. Это точно. Гӕды ныхас нӕ Хъӕумӕ ныццыдыстӕм мӕ афтӕ зӕгъы, акӕм ӕмӕ кӕм райгуырдтӕ уырдӕм. Мӕ кӕм райгуырдтӕн, уый та уыди ахӕм хабар, ӕмӕ хъӕдрӕбын нӕм уыдис, дон кӕм ӕмбырд кодтой, ӕрӕмбырд ӕй кӕн чан, стӕй йӕ уӕд хъӕумӕ рауадз. Постоянно на уади. Вот какое-то время и все. Махиой хъалагъур уыдыстӕм мах. Мӕ уым цардысты мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд. Ӕмӕ ӕз райгуырдтӕн уым. Ну, как бы хынджылӕг-иу кодта, ай хъӕды райгуырди, ай хъӕды райгуырд. Не, на самом деле ир хъӕды райгуырдтӕн мӕ ир сбакӕн. Мӕ ныццыдыстӕм, мӕ афтӕ зӕгъы, цу-ма акӕн мама. Мӕ уӕд ме фсымӕртӕ дӕр сыстадысты. Короче, ацыдыстӕм. Мӕ кувын райдыдта, бузныг загъта, ахӕм чи сынтӕсти, уымӕн, ну, короче, мӕнӕн фӕйӕдтӕ кодта. Стӕй, стӕй йӕ зӕгъыны бӕсты дӕр фӕкӕны кӕнгӕ. Мӕ сыхбӕсты дӕр, мӕ хъӕубӕсты дӕр. Бирӕ адӕмтӕ йӕ зонынц. Тынг у. Зонынц ӕй. Ӕз дӕуӕй йед кӕныс, мӕхицӕй нӕ зӕгъын. Зонынц ӕй ӕмӕ йын аргъ кӕнынц, айдӕр сын йе рхӕфтӕ, ну, аргъ сын хъӕубӕстӕм дӕр. Аргъ ын кӕнынц, мӕ тынг бирӕ адӕмтӕ зоныс, что ай у уыдоны сиахс и все, вот одним словом. Цӕмӕй кӕрӕдзийы ӕмбарой, уымӕн хъӕуы бӕрндзинад. Гыццыл бӕрндзинад хъӕуы. Стӕй нӕлгоймаг у хӕдзары хистӕр. Уый хъуамӕ алчидӕр йӕхицӕн райса. Кӕд сылгоймаг дӕ, мӕнӕн мӕ хӕдзар кӕм цардтӕн, кӕм хъомыл кодтон, уый афтӕ уыди. Нӕлгоймаг ӕппӕты фыццаг, уый нӕлгоймаг. Загъта, мӕнӕн-иу ӕй дӕр афтӕ загъта. О, кӕд ды раст дӕ, Уӕддӕр ӕз уже афтӕ загътон, мӕ ӕз афтӕ кӕндзынӕн. Афтӕ дӕр цалдӕр хатты уыди. Иу хатт-иу пец ӕвӕрдта ӕмӕ мӕн нӕ фӕндыди уыцы пец ӕвӕрын. Мӕ цӕссыг уади мӕ уади. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, кӕд ды раст дӕ, уӕддӕр ӕй ӕз афтӕ суынаффӕ кодтон мӕ йӕ афтӕ кӕн. Мӕ нӕлгоймаг, ну, гыццыл ӕм йед куы лӕууай, цӕхгӕрмӕ куы лӕууай, уӕд цыфӕнды нӕлгоймаг дӕр мӕсты кӕны. Нӕлгоймагӕн дӕр гыццыл гыццыл лӕгъз куы нӕ кӕнай сылгоймагӕн, уӕд уый дӕр цӕрынмӕ рцӕуы, уый дӕр ӕрбацӕуы мӕ цард фенон. Ну, куы нӕ быхсай, уӕд нӕй гӕнӕн. Быхсындзинад, барындзинад, мӕ быхсындзинад уыцы дыууӕйы рахизӕн нӕй. Притом сылгоймагӕн дӕр фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ нӕлгоймаг дӕр куы нӕ кӕна ӕмӕ ӕрмӕстдӕр йӕхи ныхасыл ӕмӕ йӕхи хабарыл, уӕд нӕ цӕуы мӕ Кӕрӕдзи куы мбарой, уӕд он ӕндӕр никӕй едгӕрон кӕуын. Ну, у нас почти, я не помню, чтобы какой-то случай серьезный, что мы вдвоем не решили. С тобой не решишь. Так что Нӕхимӕ-иу ацыдтӕн. Ды афтӕ зӕгъыс, хабӕрттӕ. Ды афтӕ зӕгъыс, сымахмӕ та тӕргай нӕ уыди. Мӕ мын-иу афӕдз иу хатт отпускы мӕ-иу мын загъта, три ночи дома побудешь. Ну хорошо, три ночи, значит три ночи. Ацыдтӕн-иу, мӕ хъӕу куыд у, дзаумӕтты сводты дзаумӕтты ныхсадтай, нӕма схусты мӕ раз Жора уже на второй день приехал. Да таких случаев миллионов. Ӕмӕ ӕрбацыди мӕ мад фӕрсы, афтӕ нӕ загътай ӕртӕ боны? Мӕ загътон, фӕлӕ ӕрбацыди мӕ не ркуыда кӕн. Мӕ цом, он мне говорит, цом. Жора, мӕнӕ гӕрзтӕ дӕр мӕнӕ уӕртӕ сӕ сумкӕйы ныккалы мӕ цом. Мӕ иу аздыстӕм, уӕд-иу ме фсин афтӕ, Ай, сызгъӕрин фестай, кӕй ӕрбацыдтӕ, ницуал мӕ хъуыди, ну вот гыццыл дӕр мӕ-иу мӕ мад афтӕ. Цаутхӕй адонӕн нӕ дӕу нырмӕ куыд цардысты какканимӕ. Все, давай. Все, нал уадзы дзурын. Гыццыл терпение, гыццыл терпение. Исты ма дӕм ис? Терпение схоныс, бафӕрс мӕ терпение у. Мӕнӕ мӕ чайник сисут, я люблю в чайниках сажать. Вот чайник. Вот пополиваем, они спасибо нам скажут. По чуть-чуть. По чуть-чуть. Иу балхӕнын, вот один купила, вот смотри, вот. Вот я высадила, мӕнӕ адон дӕр ардыгӕй сты, мӕнӕ адон. Вот смотри, мӕнӕ ай дӕр афтӕ уыди, мӕнӕ ай дӕр, вот смотри, растет. Уже йӕхӕдӕг ницӕйаг у, фӕлӕ йӕ уый тыххӕй дарын, цӕмӕй йедтӕ дӕтта, а потом я их буду размножать. Мы размножаю таким образом. Уарзын дидинджытӕ. Мӕ сафтид уарзгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ ма сӕ кӕнын, зилын сӕм куыд хъӕуы, уый дӕр ӕмӕ ам ног цӕрӕнбынӕттӕ сты, конд дӕр нӕма сты, фӕлӕ уӕддӕр мӕн фӕнды, цӕмӕй дидинӕг уа ам. Кӕрты дӕр стыр фӕндтӕ мӕм ис, кӕм цы садздзынӕн, уый. Ам дӕр мӕ бон цас у, уыйас мӕнӕ ма сӕ ацырдыгӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд уыцырдыгӕй. Ӕмӕ сӕм куы кӕсай, уӕд мӕм фӕкӕсынц адӕймаджы хуызӕн. Ӕндӕрӕбон мӕ чындзӕн афтӕ зӕгъын, мӕнӕ ма ацы кустмӕ ӕркӕс, сау хуызы дзы Уӕртӕ йӕ уырдӕм дӕр бакодтон, ӕркӕс ма йӕм, цы хуызӕттӕ сты. Иу къудзиу нӕ мӕнӕ мӕйыл фӕйнӕхуызон дидинджыты ис. Мӕ мӕм фӕкӕсынц мӕ адӕймагимӕ семӕ фӕныхас кӕнын. Ир дыууӕмыссӕдз аздзыд чызг куы рцӕуа ӕмӕ кӕмдӕр схъомыл, мӕ уыцы кӕмдӕры ис йӕхи хабӕрттӕ, йӕхи царды уаг. Мӕ кӕдӕм бацыдтӕ, уым дӕр ис йӕхи царды уаг. Мӕ ӕз бацыдтӕн. Уыдонмӕ мӕ не рбацыд, мӕ ӕз бацыдтӕн уыцы хӕдзармӕ. Мӕ, мӕ, фыд, мӕ фыццаг бакъахдзӕфӕй абоны онг архайын, бинонтӕ цы уагыл хӕст, царды уагыл хӕст уыдысты, Уымӕ кӕд ӕфтаугӕ бакӕнон, исты бауа мӕ бон, ӕндӕр мӕм ахӕм хъуыды никуы уыди, уый не обязательно у, зӕгъгӕ. Алцыдӕр мын уыди обязательно. Хорз бинонтӕм бацыдтӕн, кӕрӕдзийы ныхас ӕмбӕрстой. Тынг хорз ӕфсин мын уыдис рухсагуыд, мӕрдты тынг бирӕ мӕ уарзта. Кӕрӕдзийӕн аргъ кодта. Кӕд стыр бинонтӕ уыдыстӕм, кӕд бирӕ авдаст адӕймаджы уыдыстӕм, уӕддӕр кӕрӕдзи куы мбарай мӕ дӕ, дӕ ныхас куы бада кӕрӕдзиуыл, худгӕ-хъазгӕйӕ куы цӕрай, уӕд афтӕ зӕгъон, уӕд ӕнцондӕр, уӕд ӕнцондӕр у цӕрын. Тынг хорз къӕбӕр кодта ме фсин, хӕрзад къӕбӕр кодта, бирӕ адӕмӕн къӕбӕр фӕкодта. Мӕн дӕр, мӕн дӕр фӕндыди, ой, куыд, куы мӕм куыд уайы, ӕмӕ Хуыцауӕн бузныг, йе куы зӕгъын, ну, зӕй абонӕй дзур, абон ну уайы. Зындзинӕдтӕ ма хъӕу уӕддӕр уыдис, хъӕу хъӕу у, хъӕууон цард уӕддӕр хъӕууон цард у, фӕлӕ афтӕ фӕзӕгъын, хъӕууон цард чи нӕ фӕкодта, уымӕн ӕз кӕнын тӕригъӕд. Чи нӕ зоны хъӕууон цард, вообще хъӕууон цард цы у, уымӕн ӕз зӕрдиагӕй кӕнын тӕригъӕд. Мӕнмӕ кӕд зындӕр у, уӕддӕр мӕм уый хуыздӕр кӕсы. Уым куы нӕ ацӕуай, уӕд цымӕ цард кӕронмӕ ӕмбарын нӕй, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕнӕ фӕсмон кӕнын, зӕгъгӕ, нӕ зӕгъын, фӕлӕ мӕм ахӕм хъуыды вӕййы, Херма, мӕ цот, мӕ цотмӕ гыццыл внимание кодтон. Вот, вот именно уыдонмӕ рӕстӕг цӕмӕндӕр мӕ ну нӕ мӕ вдӕлди. Уымӕ кӕсын хъӕуы, хӕдзары кӕсын хъӕуы, цӕхӕрадоны кӕсын хъӕуы. Ӕмӕ сӕ афтӕ Хермазовӕн фӕстӕмӕ уӕд сӕм фылдӕр цымӕ гыццылтӕй куы уыдысты, уӕд сӕм цымӕ фылдӕр фӕкастаин, афтӕ мӕ хендӕр афтӕ цӕмӕй зӕгъон, мӕнӕ уымӕй фӕсмонгонд дӕн, зӕгъгӕ. Я б, наверное, обратно по той пути прошла. Какую путь прошла? Мӕ хъӕздыгдзинад та сты мӕ кӕстӕртӕ. Никуы мӕм ӕрбахастой маст. Чумӕй дӕн тынг хъӕздыг. Никуы, сывӕллонӕй дӕр мӕ дуар мын никуы бахоста, ничи мӕ нӕ загъта, мӕнӕ адон, ома пехуымпартӕ не сты. Обыкновенные, средние, фӕлӕ мӕм маст не рбахастой. Ныр ма куы рацӕуын, уӕд ма чи фӕзӕгъы, уӕртӕ мын дӕ лӕппу баххуыс кодта. Мӕ лӕппуйӕн йӕ гӕххӕттӕ байстой мӕ йын сӕ раттын кодта, хистӕр лӕппу судты кусы, чызг казначействойы кусы, кӕстӕр лӕппу сельхозы кусы. Юрфачы. Сельхозы юрфачы преподаватель. Загътон, цӕмӕй мӕ цотӕй исчи уа Театр Амран, директор. Ницы хуызы. Не зул не сразы уыдзынӕн. Куыд ыл сразы дӕн, уымӕн дӕр ницы бамбӕрстон. Нӕ йӕ базыдтон, хабар та уыдис афтӕ, йӕ декан дӕм дзуры. Мӕ зӕгъын, Джан, цы бакуыстай, уый зӕгъ, цӕмӕй я хотя бы представление ему дам, мам, ницы бакуыстон. Ма мын афтӕ зӕгъын, ды никуы ацыдтӕ скъоламӕ собранитӕм. Мадам, зӕгъын, дзурынц мадам, цы у? Мӕ зӕгъын, ӕз дӕр нӕ зонын, ницы мын, зӕгъын, дзуры. Мадам, хорз ацӕудзынӕн, ма ацыдис ӕмӕ йын декан афтӕ зӕгъы, фӕнды мӕ, цӕмӕй ацы лӕппу ам баззайа ахуыргӕнӕгӕй, не потянитесь за длинным рублем. Вот дословный перевод, вот как что он имел в виду даже вот абон дӕр ӕй нӕ зонын. Ну, зӕгъын, ӕвзӕр нӕ уыдзӕн, уый фӕстӕ кӕмфӕнды куы ныллӕууа куысты, уӕддӕр цӕмӕй лекци рацӕуай студенттӕн ма лекци бакӕсай, уымӕн, зӕгъын, дзӕбӕх фӕлтӕрддзинад уӕд ӕндӕр куыстмӕ. Куыд, куыд уынын, афтӕмӕй абон дӕр ма, в общем, афтӕ баззади. Уый дӕр ӕз нымайын, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Мӕнӕ фыды фарн вот продолжается, это продолжение. Ира, уый дӕр афтӕ ӕмбарын царды, что Мӕнӕ мах цыдӕртӕ фӕдзурӕм, фӕлӕ нын уӕддӕр кӕмдӕр сты фыст, нӕ йӕ зонын, фыст сты, загъд сты, цы, цы крестӕм кӕсы, уый хъӕуы хӕссын. Ну, йӕ йӕ рабон у кӕфтӕ хӕссын, мӕнӕ куыд ын сӕфт. Совершенно кӕсыс. Ты сам Отлично фотография. Сюда смотришь?